Mu namma lea Maria Helena Fjellaid Mortensson, mun lean Luhkkejääppiin boaris ja juhke gaskkas nuoramin ja. Maria hupmá lullesámegiela, suopmana maid dušše moaddečuođis máhttet. Sámegiella gullá suoma-ugralaš giellajovkui, nugo maiddái earret eará suoma- ja ungáragiella. Leat stuorra erohusat gaskal sámegiela ja eará skandináva gielaid, mat gulletge indoeurohpálaš giellajovkui. Leat stuorra erohusat gaskal sámegiela 10 suopmana. Davvisámegiella lea stuorámus suopman. Sámegiella lea hui dárkil luonddu čilgemis. Gávdnojit ovdamearkka dihte 300 sáni mat čilgejit muohttaga ja jieŋa. Dušše goalmmádás oassi sápmelaččain máhtte hupmet sámegiela. Sámegiella lea jávkan muhtun guovllun. Dainna go eiseváldit eai leat addán sámegillii saji. Ja giella dárbbaša saji, dat dárbbaša geavahuvvot jus dat galgá seailut ja ovdánit. Ja eiseváldit leat bargan dan sihke skuvlla bokte, hálddahusa bokte, militearfámuid bokte ja girku bokte muitalit olbmuide ahte sámegiella ii leat dohkálaš. Ja olu olbmot leat jahkigoahtán dan. Ja dainna leat heaitán oahpaheames mánáid dasa sámegiela. Duohtavuohta lea dieđusge ahte buot gielat leat ovttadásásaččat ja eambbo ja eambbo dál álget fuomášit dan ahte dat maid sii leat oahppan, dat lei boastut. Muhtun sámegiel suopmanat leat jávkame. Lullisámi guovllus leat danne álggahan giellaealáskahtinprošeavtta. Gosa mii meikiime bargamiinna dál ja sámestamiinna. Golbma vihkkalaš bargovuohki mii bargaba. Dahjes okta almmáža, okta giela, okta siidda, okta giela, šeara tiidda, okta giela. Dál ja njeallje jápmin maŋŋá oaidnibehtet mánát 14 gielain goarggat. Mánát eai sámešte gosa meinejum šeara bargamiinna. Mánáid bokte ja doaimmaid čađa áigot gádjut lullisámegiela suopmana.